Sanatın Merkezi Dokuz Eylül. Up on the beating category. Let my rapazol in particular. My words is nearly so similar. My song more than singular. While I try to make many ends meet. Center of Education, Center of Science, Center of Arts, Center of Sports and Center of Life. Yani eğitimin merkezi, işte bilimin merkezi, sanatın merkezi, işte sporun merkezi ve hayatın merkezi olan bizim üniversitemiz Dokuz Eylül. Kendimden bahsedeyim. İsmim Sheriff Chewasi. Malawi'de doğdum. Babam Güney Afrika Cumhuriyeti'nden geliyor. Annem Zimbabwe'den geliyor. O zaman Güney Afrika bölgesiliyim diyebilirim. Evet. Aynı zamanda da benim olan kuzenim Rinnie.mk'nin menajerim. 2017 yılından beri Türkiye'deyim. Tabii ki gidip geliyorum. O zaman da lise için gelmiştim. Şu anda Dokuz Eylül'de iktisat bölümünde 4. sınıf öğrencisiyim. Sene kaçtı ya? Sene 2017 idi. O zaman da evdeyken işte düşünmüşüm, acaba şarkıcı mı olsam? İşte beat yapmayı başlamıştım. O zaman da ben Malawi'deydim. Rinnie.mk de Zimbabwe'deydi. Ara sıra konuşuyorduk. İşte ben başlamıştım. O da aynı zamanda da başlamıştı ama işte ben çok odaklamadığım için devam edemedim. Ama müzik kulağım vardı. Çok severdim. Müzikleri, yeni çıkan şarkıları takip ederek, böyle Türkiye'ye geldikten sonra yeni kültür gördükten sonra yeni enstrümanlar da gördüm aynı zamanda. Ve gerçekten Türkiye'den çok iyi şarkılar var, güzel parçalar var. Türkiye'nin en favori şarkıcı Müslüm Gürses oluyor. Dürüst olacaksın. Çok klasik. Ve onun üzerinden bir beatimiz vardı. Rama ile proje inşallah birazdan çıkar. İşte Rama da buraya geldikten sonra onun işlerine baktıktan sonra işte müziği dinledim. Çok beğendim. Kuzenim olması farklı. Bir yanına alalım. Gerçekten onun müziği çok müthişti. Mükemmel. İşte oradan başlamıştık ve onun yönetmeniyim. Hem videoları yapıyorum hem de işlerin menajeriyim. Herkese merhaba. Benim adım Ramanov Mphepo. Basically I come from Zimbabwe. 24 yaşındayım. Şarkıcıyım. Yeah, and that's all I can say much about myself. Basically I am studying here in Turkey. Logistics department is my specialty, and you know we're rocking with it, we're going with it, and yeah, I'm having a good time. But basically all I can say is, you know, Türkiye'de çok seviyorum. Çünkü insanlar çok iyi, yemekler çok iyi, her şey çok iyi. Lahmacun çok seviyorum. Evet. 3 yıl buradayım. 1 yıl Türkçe öğrendim ama iyi konuşuyorum değil ama her şeyi anlıyorum. Her şeyi anlıyorum, evet. So, I basically started making music at a very young age. I would assume I started when I was like maybe 12 years old, and from there on I started to try to find my own sound, making my own beats. FL Studio kullanıyorum şu anda. Logic Pro X kullanıyorum ve Pro Tools kullanıyorum. But also most importantly, I wanted to learn, you know, different instruments so that I can integrate it in my music and make it sound more natural. So I listen to different artists, like Barış Manço, really good. I try to sample them and it makes it sound more beautiful for my sound. But yeah, my relationship with music is çok yakında, very close, very close. And I make music almost every day, every single time where I'm at. I'm always thinking music. I always practice the music, and yeah. İlk geldiğimde çok korkum vardı zaten. Benim kuzenim olan şarkıcım Rama, işte ilk sahneye çıktığında çok korkum vardı ve ilk sahnesi Dokuz Eylül'deydi. İşte hem böyle adrenalin verici bir şey ama aynı zamanda da hem böyle
what is bir kelimeyi unuttum. İşte tecrübe kazandıran bir şey. Hem hocalarımız çok destekliyor. İşte ilk başta şeyi düşünmüşüm, ya bu hocaya ulaşamıyorum çünkü müzikten bahsedeceğim ama hayır. Benim economics hocam desteklemişti bizim programımızı. Zaten rektörümüz olan Profesör Doktor Bayram Yılmaz Bey şöyle biliyor. Center of Education, Center of Science, Center of Arts, Center of Sports and Center of Life. Yani eğitimin merkezi, işte bilimin merkezi, sanatın merkezi, işte sporun merkezi ve hayatın merkezi olan bizim üniversitemiz Dokuz Eylül. Bizim rektörümüz olan Bayram Yılmaz Bey'in bu motosuyla böyle bir motivasyon çıkarmışım oradan ve müzikle devam. Aynı anda da derslerimle çok iyi devam etmeye çalışıyorum. Elimden gelince en azından. In Izmir, I have gathered not enough, but a lot of opportunities to create creativity within myself. So whenever I make music, it's a different sound. It depends on the experiences that I go through in life, at school, relationships with friends and family, and so forth. So it's really helped me grow in terms of my sound as a musician. And yeah, I really love the life that I'm living in Izmir. I'm with my brother and we're doing almost everything we can just to succeed because we do not stop. We make sure we grind. So just like everyone else, we just have to keep grinding, yani, because that's the way to go. Benim catalog biraz büyük ama I only have like 12 songs in the catalog right now on Spotify, YouTube, Instagram. Anywhere you can find my music, I have that stuff. So basically, process of making music. So basically, maybe I make rap music or an Afrobeat or pop music. In Turkey, they really like pop music. So bazen I kind of integrate it in there. So yeah, I have different ways of producing the sound so that, you know, listeners can enjoy. But yeah, on YouTube, I actually have a new song, yeni video called Keep Clocking, featuring a friend of mine. His name is Takuzo Joel, back in Zimbabwe. Oh. Hadi çok iyi. Murder, Motivate çok iyi. Ama ilk başta, pardon, bu listeyi silelim. Müslüm Gülsüz koyalım birinci olarak. Ve diğer söylediğim şarkıcılar ondan sonra geliyor. Barış Manço. Ben mi? The greatest Barış Manço. Çok seviyorum. Başka? Murda. Çok seviyorum. One day I want to have a feature with him. Inshallah. Alizade. Çok seviyorum. Hadise. Evet, Hadise. Çok iyi, çok iyi. Motive. Evet. Blok 3. Of. Kusura bakma. Çok seviyorum bu şarkı. Yeah. Benim tek biraz full diyemem ama bir noktaya kadar bildiğim şarkısı Bugün Bayram. Tabii Gülpembe efsane ama Bugün Bayram'ı ezberlemek için lisedeyken. Gülpembe daha iyi. So böyle gidiyor. Bugün Bayram. Erken kalkın çocuklar. Yatıyorum. So işte o benim favori şarkım. Ama bizim yeni çıkan şarkımızdan bir verse Ramadan gelecek birazdan. I know many people that I met with a straight face. I don't really play games if we're talking chess. Say something to my face if you think you got chess. When it comes to the music, I'm not a guest. I'm not really in my prime because I'm trying to feel I'm Bob. I can fall in love with her girl. She made out of plastic. I'm not. No can I can really play with Barbie. Girl like Tana till I do you copy? O zaman size bir freestyle yapacağız.
Pull up on the beat and get it jiggle up. Hey. Kill my rappers all in particular. Hey. My words isn't so similar. Hey. My song is more than singular. While I try to make my ends meet. While I try to get these Benjamins, I just work magic like Aladdin. While they be hitting, I'm earning. Hey, hold my tongue before I start dripping. Hold my cup before I start dripping. Too late, I'm already in the mood. It's my time to dance, you know I'm about to groove. Matter of fact, you can even walk in my shoes. Matter of fact, I'ma catch me a bad flu. Pussy hanky, I'm about to go hot too. Bless you. Let's go. Sanatın Merkezi 9 Eylül.